shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw simsa ai, shimlu mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni March 19 ya laban bat 4 ya shani re, Jinghpaw shata ra ta praw 2 ya shani mung rai nga ai. Dai ni a lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang shadu e yung e shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hkap madat la nga ga law. Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 1, daw kaji 16 hte 18 kaw na 21 hte 24. Mesia ngu ai Hkristu shangai wa ai lam ning rai nga ai. Shi a kanu Maria gaw Yawsep mahtan da sai rai timung, shan rau grai n nga yang, Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte na um na sin rai wa sai. Shi a madu wa Yawsep gaw dingman ai wa rai nga ai hte maren, shi hpe masha ni a man e kaya n hkrum shangun mayu ai majaw, shi hpe lagim jahka kau na maw nga ai. Shi dai hku galaw na maw nga yang, yu u, Madu a lamu kasa langai mi shi hpe yup mang hta dan pru nna, Dawi a kasha Yawsep e, na a madu jan Maria hpe na nta de woi la na hkum hkrit u. Shi a hkrit tung na ma gaw, Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte na um na sin byin wa ai rai nga ai. Shi gaw shadang sha shangai na ra ai. Shi hpe Yesu ngu nna shamying ya lu na ndai. Hpa majaw nga yang, shi gaw shi a amyu masha ni hpe shanhte a shut hpyit mara ni kaw na hkye hkrang la na rai nga ai, ngu tsun ai. Yawsep yup ai kaw nna rawt nhtawm, Madu a lamu kasa shi hpe hkang da ai hpe hkan galaw nna, shi a madu jan hpe shi a nta de woi la wu ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na jahtum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, San Yawsep a bungli hte Yesu Hkristu shangai wa ai lam hpe na chye lu ga ai. Dai ni gaw, mara n kap ai, na um na sin chyoi pra ai nu Maria a poi nhtoi shani mung rai nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta e, nu Maria a ningrum ningtau wa San Yawsep a shaga la ai lam hpe mu lu ga ai. Madu Karai Kasang gaw nu Maria hpe yu gawn lajang na matu hpyi shawn ai hpe, yup mang hta mu mada nna, dai hpyi shawn ai lam hpe shakrit shanem ai myit hte hkap la sai. Shing rai, Madu Yesu hte nu Maria hpe yu bau makawp maga ai lam mu mada lu ga ai. Dai hta grau ai gaw, San Yawsep hpe dingman dinghpring ai wa ngu Chyum laika hta ga da nga ai. Dingman dinghpring ai wa ngu ai hta, Madu Karai Kasang hpe mung, tingnang hte nhit htep ai ni hpe mung, manu shadan tsawra hkungga chye ai wa re. Bai, masha ni yawng a sari sadang hpe hkungga chye ai wa re. San Yawsep gaw Maria a sari sadang hpe mung hkungga ya chye ai wa re. Shing rai, shi a ga hkaw mi hte Maria hpe manghkang n byin shangun mayu ai. Dai zawn sha, anhte a prat hta e mung, du Karai a ra sharawng ai lam ni hpe chye na let, tatut hkan galaw sa ai ni byin na matu, nhit htep ai ni hpe mung hkungga lara let, Karai Kasang jaw ya sai, tingnang a shaga la hkrum ai prat hpe hkap la nna, Madu Yesu hpe mungkan de jaw ai ni byin lu hkra shakut sa ga law. Ya matut na, Wa Jau Dawkta Joseph Kaw Lu Yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai lang na, ga san ga htai lamang hta, shawng de mungji jau ginwang, Sumbwi mare hta shanu nga lai wa nna, ya, Kanbaw bungli a majaw, Miwa gumsan mung, Shweli de du taw nga ai, jan gareng hkawn san dat ai ga san hpe htai ya na re. Shi san ai ga san gaw, Katolik numsha hte hkalup hpung lasha dinghku de na rai yang, nawku hpung lahkawng maga de hkungran sakramentu hkam la yang mai ai kun, dai hte seng nna, Katolik hpung masha ni hkungran sakramentu hpe hkam la ai shaloi, tinang a jau e hkungran ya ai hpe hkam la ai gaw kaja dik rai nga ai. Hkalup hpung kaw hpung up wa hte mung hkungran bai kalang, tinang a Katolik nawku hpung kaw mung jau hte bai hkungran ya ai, ndai gaw n mai ai. Lahkawng lang hkungran ai gaw n mai, kalang mi hkungran jang ram sai, ngu nna htai ya mayu ai. Katolik num la, hkalup hpung kaw e, hpung up wa e hkungran ya ai hpe hkam la na rai yang gaw, tinang a ginwang up jau hte jahkrup yu nhtawm, seng ang ai tinang a sasana sara daw, English hku gaw local ordinary ngu ai re, tinang a sara daw kaw na ahkaw ahkang hpyi la ra ai. Bai dai kayau hkungran na, Protestant nawku hpung ni mung, Katolik nawku hpung kaw nna hkap la masat ai nawku hpung rai ra ai, nga nna tsun da ai. Tinang a Katolik makam masham hta sadi dung nga na lam, kashu kasha ni hpe Katolik makam masham htung tara hku nna sharin shaga bau kaba na, ngu ai ga sadi mung jaw tawn ra ai. Dai majaw ndai nawku hpung lahkawng kaw, lahkawng maga kaw e mayu dam a, dai hku nna hkungran ai mai kun, n mai kun, ngu ai hpe ndai mi hte htai ya dat ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Munggu jau ginwang, Gawnsam, Urawng, Bangsak kaw nga nna, ya Munggu lawk manga hta bai shanu nga ai Francisca Lahtaw Bawk Ja gaw, anhte a Myen mungdan hta e majan byin wa ai mung na wa sai hte maren, anhte Wunpawng myu sha ni mung, jam jau ai mung, jin mat na zawn she nga wa, mungdan gaw n simsa rai, yak hkak taw nga ga ai. Dai majaw, gade n rau timung, lana mi, rawzi daw mi sha gaw, du hti hkra shakut ga, lani mi ngwipyaw simsa wa lu na re hpe, gamhpa let e akyu hpyi nga ga, dai yang she, Karai Kasang wa shaman ya na re, myit n daw ai sha akyu hpyi shakut ai lam hta, ja ja dingyang shakut nga ga, nga nna myit dum hpaw tsun da nga ai. Matut nna, Francisca Lahtaw Bawk Ja sha, bawng ring ai ngu ai gaw hpa rai ta? Bawng ring ai ngu ai gaw, myit kraw salum hta asan sha sung-gu ai hpe bawng ring ai ngu ai hte e, kaja ai maga hku nna matut manoi rai na, nnan rawt jat galu kaba wa ai hpe bawng ring ai ngu ai re, nga ai lam hpe e, ngai sharin hkam la lu sai lam hpe, RVA nsen shapoi lamang hpe hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng hpang de gam garan dat lu nngai, nga nna shana da nga ai. Matut na, Laiza jau ginwang, Jeyang Lawk 6 kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw, hkungga tsawra ai kanu kawa, kahpu kanau ni hpang de, ngai mu mada lu ai hpe e, kachyi mi tsun shana dat mayu ai. Anhte nang ngai kalang lang, nawku misa hta e, chyoi pra hkum hkam sa wa yang, tinang a lata hpe e, kyu hpyi ai hkrang hku, kumla madun let e, hkawm sa nna, hkam la ga, nkau mi, numla n-nga chyoi pra hkum hkam sa wa yang, tinang a lata hpe e, magyi pawt de, mayawn matep nna, sa wa ai hpe mung mu mada lu ai, chyoi pra ai hkum hpe hkungga la ra nna, hkam la nga ga, nga nna tsun shadum dat nga ai. Matut nna, Bernadette Nhkum Doi San kaw na sha myit dum nga ai, la amyu myu hku si mat wa sai ni a wenyi ni hte e, ngarai mung kaw naw jam jau hkrum nga ai ni a wenyi ni, Wa Karai Kasang a matsan dum ai hte e, ngwipyaw ja mungdan hta ban sa nga lu mu ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, Ajau Raman shangwi shapyaw da ai, Madu a akyu hpyi ga ngu ai, grai tsang hpe shakawn ai mahkawn hte shangwi shapyaw na ga ai. Muse jau aseng teng 105 kaw nga lai wa nna, ya de Henan Jingju kaw shanu nga ai. Maria Ying Myaw gaw myit dum nga ai. Ya ten Miwa mung Henan Jingju kaw shanu nga ai. Anhte a myit hkrum group kaw anhte hpe lam woi ya nga ai aning seng tawng, dum nta masha ni yawng galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw sa ai magam bungli ni myit mang yaw shada ai lam mung Wa Karai Kasang tut e shaman ya u ga. Kyu hpyi ya let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Lamlim Ba jau aseng Munglu shara ninghtawn Bagarai mare kaw nga lai mat wa nna, ya Pangwa ginra Hulu shan hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten Miwa mung Shuli kaw e du nga ai kanau Joseph Lasang Doi San Awng, ngwipyaw hkam kaja ai hte shi myit mang ai lam ni yawng awng dang u ga. Ngai kana shawng ja ja akyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Kutkai jau aseng Tamun e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Wa hpe chyeju dum ai. Wunpawng Mungdan Myu Shi Hpung Komiti magam bungli hpe jawm gun hpai nga ai myit rum manang ni yawng, myit n daw n hten ai sha, myu sha lam yan ni hta jut mi sha pyi akyu rawng hkra, jawm shakut shaja sa wa ga ngu, myit rum manang ni yawng n-gun awai hkap madat la lu na matu, laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Prang Kadung jau aseng, San Pawlu shara ninghtawn, Loi Ying mare hta nga lai wa nna ya hpyen yen a majaw, Panghkak jau aseng, Loi Je Seng Ja RC Camp hta shanu nga ai, jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw, RVA magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, akyu hpyi ya dat let, ya ten hta hpyen yen shara shagu hkan e myit ru myit pu let, shanu shingbyi nga ai, asak kaba sa ai gumgai dingla ni yawng hpe Karai Kasang tut e bausin makawp maga ya u ga, shalan shabran ya ai chyeju ni mung hkam la u ga, ngu yawng hpe akyu hpyi ya nga let, gun jaw shakram dat ai mahkawn kumhpa. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, Laiza Jau Ginwang up Wa Jau Ningtau hte nu mama ni hte sara sara num ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, sasana magam bungli lam ni hta myit n daw n hten ai sha, sadi dung kangka ai hte hkawm sa lu mu ga. Laiza Jau Ginwang mung, bawngring magam lam ni, sasana lam ni hte kaga, mungkan a ngamu ngam ai ga yungga tam ai lam ni, ni hte ni grau grau nna, rawt jat awng dang wa lu ga, ngu akyu hpyi ya nga let, laksan myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madu a akyu hpyi ga ngu ai, Karai Kasang hpe shakawn ai akyu hpyi ga nsen hte, shiga madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Sumsing lamu na anhte a Wa e, na a mying ningsang chyoi pra nga lit ga, na a mungdan du wa ru ga. Lamu dang hta na myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik wa u ga. Shani shanang anhte ra ai lusha, dai ni anhte hpe jaw mi, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya mi. Akung alau nga ai de, anhte hpe n du shangun ai sha, n kaja ai lam hta na shaw la mi law. Sumsing lamu na anhte a Wa e, na a mying ningsang chyoi pra nga lit ga, na a mungdan du wa ru ga. Lamu dang hta na myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik wa u ga. n-gun ai sha, n kaja ai lam hta na shaw la mi law. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-50-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.